Motorista kapitál Dili lamenta servisu kompañia balu tanba ke'e estrada protokolu hodi halo manutensaun, maibé la hadi'a hodi hamosu engarrafamentu. Iha semana kotuk, Ministériu Obras Públikas fó fiar ba kompañia balu hodi halo manutensaun ba estrada protokolu iha Aitarak Laran, maibé besik semana ida ona, kompañia seidauk tau alkatraun hodi hamosu engarrafamentu tanba estrada kloot. Aleinde ne'e, kompañia balu mós ke'e estrada iha área Bairru Pité, Colmera no fatin seluk tan iha kapitál Dili, maibé seidauk tau alkatraun hodi difikulta movimentu transporte públiku iha diresaun hirak ne'e. Sira ke'e hotu tiha, sira bele halo kedas. Tanba ne'e halo macet ka lae. Depois ita haree agora, tempu ida agora, kareta mós barak, motór mós barak, halo difikuldade ba kemacetan. Se bele karik kompañia ida kaer ne'e, hanoin hanusá ba tenke halo lalais. Lokraik ita ke'e, depois ita bele sorte somin ita sene ba. I depois ita tenke hanoin hanusá halo taka lalais. Tanba ne'e dalan protokolu. Ne'ebé ita tenke hadi'a. Tanba lae ita haree movimentu agora ne'e ita rasik haree. Motór, kareta mós, ema atu halo ema nia atividade mós susar uitoan. Sira kaer lalais mós susar. Ba kompañia sira ne'ebé mak halo estrada ne'e karik, haree ba halo lalais uitoan, labele halo uitoan husik hela, husik hela de'it, depois impaktu boot liu ba ema sira ne'ebé mak iha transporte, dari kareta, motór, atu mós sei para, depois sei ta'uk mak ita hetan asidente. Kuandu la hetan asidente, la iha buat ida. Maibé buat ne'e loloos kan labele akontese hanesan ne'e. Ne'e hanesan husu ba na'i-ulun sira para toma atensaun ba sira ne'ebé mak kaer projetu ne'e. Toma ita korretu, mas ita toma urjente. Atu fó. Atu ba kompañia sira atu nune'e bele lalais projetu ne'ebé sira manán. Atu nune'e bele fasilita povu nia movimentu. Ita husik ita sene ne'e halo impedimentu ba povu nia movimentu. Tuir observasaun GMN, iha tempu dadeer, meiudia no lokraik, sempre mosu engarrafamentu iha fatin ne'e, tanba estrada kloot no motorista balun deside halai sees liu husi trotoar leten. Bainhira GMN tenta atu konfirma asuntu ne'e ho Ministru Obras Públikas, maibé la iha fatin tanba loron feriadu. Abraão Amaral, GMN.